Hola mis queridos nietos y amigos. Soy Martín, el famoso abuelo de YouTube, y hoy quiero contarles una historia que estoy seguro que os va a hacer reflexionar sobre lo que significa realmente tener confianza, valor y aceptar la ayuda de los demás. ¿Alguna vez se han preguntado qué harían si todo lo que conocen desapareciera de repente y se sintieran perdidos en la oscuridad? Pues bien, les hablaré de un joven ciervo llamado Bambi. Bambi era el ciervo más alegre y curioso de todo el bosque. Vivía junto a su madre en un claro donde la luz del sol siempre bañaba la hierba y la brisa suave acariciaba las hojas de los árboles. Era un lugar lleno de vida, con pájaros que cantaban y riachuelos que murmuraban al pasar. Bambi pasaba sus días explorando, corriendo de un lado a otro, siempre ansioso por descubrir qué había más allá del claro. Pero un día, cuando estaba saltando entre los arbustos, una terrible tormenta azotó el bosque. Los rayos cayeron sobre un gran árbol cercano, que al derrumbarse, golpeó la cabeza de Bambi. Al despertar, todo había cambiado. No podía ver nada. Todo a su alrededor era oscuridad. Había perdido la vista. Bambi sintió un miedo profundo. ¿Cómo viviría ahora en el bosque que tanto amaba si no podía ver? Al principio, trató de encontrar el camino de regreso a su hogar, confiando en su instinto, pero tropezaba una y otra vez. Desesperado, gritó por ayuda, pero parecía que nadie lo escuchaba. La oscuridad no era solo física, sino que también envolvía su corazón. Comenzó a sentir que no podría volver a ser el mismo de antes. El Bambi curioso y aventurero había quedado atrás, reemplazado por un ciervo temeroso y solitario. Entonces, Bambi hizo algo que nunca había hecho antes, se quedó quieto, sentado bajo un árbol, y dejó que las lágrimas cayeran. No sabía cuánto tiempo había pasado, pero algo en su interior le decía que se había rendido. Fue en ese momento cuando una voz profunda y calmada lo sorprendió. ¿Por qué lloras, pequeño Bambi?, preguntó un búho, que lo observaba desde una rama cercana. Bambi, con la voz quebrada, respondió, ya no puedo ver, no sé cómo vivir en esta oscuridad. Estoy perdido. El búho, con su sabiduría, le dijo, a veces, la oscuridad es lo que necesitamos para descubrir la luz dentro de nosotros. No todo se trata de lo que ves con tus ojos. El búho le ofreció su ayuda y, aunque al principio Bambi dudó, decidió confiar en el ave. Juntos, comenzaron a explorar el bosque de una manera completamente diferente. El búho lo guiaba describiéndole los caminos, y Bambi aprendió a usar sus otros sentidos. Pronto, descubrió que el bosque tenía más sonidos, olores y sensaciones de las que había notado cuando podía ver. El canto de los pájaros era ahora su brújula, el aroma de las flores era su mapa, y el viento, su guía. Un día mientras paseaban por un rincón del bosque, Bambi y el búho encontraron a otros animales atrapados en una trampa de cazadores. Los animales, desesperados, pedían ayuda. Sin pensarlo, Bambi, guiado solo por sus otros sentidos y su confianza en sí mismo, se acercó con valentía a la trampa y, utilizando sus astas, logró abrirla y liberar a los animales. Los animales lo miraron asombrados y llenos de gratitud. Fue en ese momento cuando Bambi entendió que su ceguera no lo hacía menos capaz. Había descubierto que su verdadero valor no residía en lo que podía ver, sino en lo que podía sentir y hacer por los demás. La confianza que había ganado en sí mismo, y la ayuda que aceptó del búho, le enseñaron una verdad muy importante: no importa cuán oscuras se pongan las cosas, siempre hay una manera de encontrar la luz. Queridos nietos y nietas, el valor de esta historia es recordar que todos nos enfrentamos a momentos difíciles. A veces el miedo y la oscuridad parecen abrumadores, pero es en esos momentos que debemos confiar en nosotros mismos y aceptar la ayuda de quienes nos rodean. No siempre veremos el camino claro, pero eso no significa que no podamos avanzar. Lo que realmente importa es el valor en nuestros corazones y la capacidad de adaptarnos y confiar en nuestras fortalezas. Así que la próxima vez que te sientas perdido en la oscuridad, recuerda a Bambi. Puede que no puedas ver el camino, pero con valor, confianza y ayuda, siempre encontrarás la manera de seguir adelante. Moraleja. A veces lo que parece una limitación puede convertirse en nuestra mayor fortaleza si aprendemos a confiar en nosotros mismos y en los que nos rodean. Muchas gracias por escuchar esta historia hasta el final. Si te ha gustado este tipo de relatos sobre mi vida, suscríbete a mi canal porque voy a estar compartiendo mis vivencias con todos ustedes.
Os deseo lo mejor, y lo más importante de todo, sonreíd y sed felices porque el tiempo pasa volando. Te espero en el siguiente video. Con mucho cariño, se despide, el abuelo Martín.